Byenveni pour swiv Nouvel Sports ozordi. Nou konmans avek basketball. An atandan ki konpetisyon lig i konmanse an Septanm, federasyon in konmans son dezyenm konpetisyon pour sa sezon. Sa enn tournwa pe ankor zwe dan bann divizyon, me olye knockout direk, tou bann lekip pou kapab zwe enn fwa kont kanmarad avan ariv staz knockout. Pour bann lekip premye divizyon, i annan Baya ki'n byen konmanse, yer zot bat Beau Vallon Heat 74-72. Baya, parey lezot lekip, in fer fas avek sanzman pour sa sezon. Sa i sanzman zwer osi byen ki lantrener. Se Serb Nikola Maslarevic ki zot nouvo lantrener. Beau Vallon Heat i ankor pe mank serten son bann zwer kle, parey Timmy Adam ki ankor dan blesir. Premye kar ti en zafer balanse ant sa de lekip, skor ti sanz lanmen ziska 5 partou, me dek ki Baya i pas devan 6 lo 5, zot ti gard sa lavantaz ziska lafen sa premye 10 minit. La sa lekip an ver ti pran lavans 16 lo 10, menm si Beau Vallon Heat ti fini for lafen sa premye kar, 4 pwen ti separ sa de lekip, 20-16 pour Baya lafen sa premye kar. Dan dezyenm kar, Beau Vallon Heat i vitman kouver sa lekar 4 pwen. Dabor basket Steven Andre i redwir skor 18 lo 20. E apre, ler sa lekip baze Beau Vallon i fasilman pase dan defans son oponan, se Tyrell Hall ki skor pour egalize 20 partou. E la ti deza konsern pour lantrener Maslarevic ki ti ralye son lekip pour retourn zot konsantrasyon. Retour lo court, Baya ti kapab reganny son lavantaz ki ti vin par 5 pwen, 27 lo 22 lo basket Dave Roselin. Apre sa, skor ti mars sere ant sa de lekip, ti en kar kot Beau Vallon Heat ti bat son oponan 21 lo 17, ki fer lafen sa premye lanmwatye, le de lekip ti egal 37 partou. Chris Bouchereau ti'n skor 15 pwen pour Baya, lot kote Alex Baron osi ti'n skor menm kantite pour lekip Beau Vallon Heat. Donk batay ant sa de zwer ti pou kontinyen dan dezyenm lanmwatye. La Beau Vallon Heat i vitman pas devan, 42 lo 37. Me Baya ti retournen pour repran lavantaz 49-42 lo 3 pwen Bouchereau. Pour en pe letan apre sa, kalite zwe sa lekip an ver ti tonm en pe, e sa dan li menm ti tourn dan lavantaz son oponan Beau Vallon Heat, ki ti ale pour pas devan 50-49 lo basket 3 pwen Tyrell Hall. Ler Baya ti kalme e konsantre dan zot zwe, zot ti kapab repran lavans 51-50 lo layup Marcus Victor. Sa menm zwer ti apre skor deryer laliny 3 pwen pour donn son lekip lavans 54 lo 50. Apre, sete ankor Chris Bouchereau avek en lot 3 pwen ki donn Baya lavantaz 7 pwen, 57 lo 50. Annefe, Baya ti ranport sa trwazyenm kar 20 lo 15 pour zot annan lavantaz 5 pwen, 57-52 lafen sa trwazyenm kar. Katriyenm kar, tou ti ankor posib pour le de lekip. Boner ti dominasyon Beau Vallon Heat ki vitman ferm lekar e pas devan 58-57 lo basket Naiken. Me pa ti pour lontan, ler Roberto Esther i konekte deryer laliny 3 pwen, Baya ti ankor enn fwa retourn devan. Esther ti ankor repet son aksyon apre, e la Baya ti ale pour pran lavans 65-58, 68-60 e apre 69 lo 62. Sa lekip an ver ti paret tro konfortab avek zot lavantaz ver lafen sa match, e sa ti permet Beau Vallon Heat retourn dan match e koste ziska 68-69. Sete ankor Bouchereau ki ti kalme tou keksoz pour Baya avek 30 segonn ki reste, son basket 3 pwen i fer skor vin 72-68. Apre ti de lanse fran reisi par sa zenn zwer ki met son lekip 74-68 devan. Me domaz, Bouchereau, enpresyonan yer, pa ti termin match, son senkyenm fot personnel i met li an deor, me son 43 pwen ti met son lekip Baya byen lo semen viktwar. Zot finalman ranport sa match 74 lo 72. Alex Baron ti reste meyer skorer Beau Vallon Heat avek 30 pwen. Nou'n vin ek sa ki nou annan, me mon war manrmay in met sa kouraz, in donn tou, e mon remersi zot pour sa, e mon remersi mon coach tou, e nou management osi. Me letan ou get sa skor ozordi, nou'n tanporize nou, nou'n sey relax nou zwe pour nou kapab anmenn li lo dernyen segonn menm. Me selman malerezman, letan ou gete dernyen, sa skor i fini par 2 pwen, kan nou ti kapab lead par plis. Me selman lenportan se nou'n bate. I annan disqualification foul ki sa boug sipoze gannyen. Referee i dir ek mwan koumsa, akoz i depan lo game, ozordi tansyon i pa kapab tir sa boug. Be next time si mon ganny disqualification ki mon pou dir. Bon, pa akoz sa ki nou'n ganny bate. Nou menm, nou lo nou kote, nou annan problenm injury, apre nou annan problenm, nou napa court, nou pa pe ganny full court pour nou train lo la. Nou ganny en bout ek Anse Etoile. Selman pa rezon ki nou perdi. I annan bokou bann keksoz lo court ki nou sipoze fer, nou pa fer. Dousman, dousman, petet avek, akoz lig i konmans Septanm. So, dousman, dousman, petet avek bann zwer ki pou retournen, nou ava reganny nou laform nou. Ebyen, si tou koze apre viktwar Baya yer ti lo zot zenn zwer Chris Bouchereau, ki ti meyer scorer son lekip e sa match an zeneral avek 43 pwen. Nou ti ganny reaksyon kaptenn lekip Baya lo performans zot zenn zwer. Well, parey dir Chris, nou osi nou pe remersi li en kantite. E mon ti a kontan i vin en pli bon zwer ki i ete ozordi. E ek letan, dan training, i pou vin en pli bon zwer. E mon remersi li en kantite ozordi ki'n kapab kit nou dan game. E I wish all the best pour li. Ki konsey ou annan pour li? Well, ekoute, apre servi en pe lespri. Ki mannyer pe get en pti pe sa mini tournwa la? Well, nou parey, nou vin pran game to game serye. Game ki nou kapab gannyen, nou gannyen. Nou ale koumsa. Touzour basketball, aksyon i kontinyen demen, 2 zer lo Palais des Sports, Anse Etoile Stars pou rankontre Mont Fleury dan en rankont pour bann fanm. 3 zer 45 dan rankont dezyenm divizyon, AB Boys pou zwenn Premium Cobras Youth e 5 er 30 dan match lekip premye divizyon, i annan PLS Hawks ki pou rankontre Premium Cobras. Foutbol pou kontinyen dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi apremidi, i annan Real Maldives ki reste touzour unbeaten sa sezon dan lig. Ozordi zot fer viktwar 1 gol lo 0 kont Saint John Bosco dan match ki'n zwe lo Stad Linite. Volleyball, ozordi bann match lig ki'n zwe pour bann fanm dezyenm divizyon, i annan Anse aux Pins Sisters ki'n fer viktwar 3 set lo 2 kont Island Pearl. Apre, dan match zonm premye divizyon, Neo Boys i bat Tonio 3 set lo 1. Antretan, demen, volleyball i kontinyen avek bann match dezyenm divizyon pour bann fanm kot Island Pearl pou rankontre Victoria Sisters apartir 2 zer e 3 zer 30 Juniors pou rankontre Port Glaud United. Golf, se Jean-Yves Asba, William Widener ek Jutta Widener ki bann gran venker tournwa Avani Stableford. Dan sa konpetisyon, ti annan pri pour kat kategori, amater, profesyonnel, bann fanm ek junior. I fer premye fwa ki lotel Barbaron ti pe sponsor sa tournwa golf anba non Avani. An tou, 42 golfer ti'n rann lapel pour sa tournwa Avani, menm si bann zwer ti zwe ansanm, bann pwen pour desid venker diferan kategori ti konte separeman. Parmi ti trwa profesyonnel, Yves Emon, Gary Popuno ek William Widener, zot osi ti pran pri pour sa kategori. Ti ekspekte alor ki nivo sa konpetisyon ti pou enn alaoter e ti pe servi format Stableford, vedir sa ki ti fini avek plis pwen ki ti pou venker. Lo 9yenm trou, Emon ti mank konsantrasyon pour li skor. Antretan, William Widener, li, i ti ganny konpetisyon avek Damien Waro dan son kote laba, malgre ki sa enn ti dan kategori amater. Lo 14yenm trou, apre sa, ti annan bon performans, me ti napa tro bokou bogi dan sa group. Jean-Yves Asba ti enpresyonan, selman 18 an, e i annan li 3 an depi ki pe pratik golf, i ti reisi 19 pwen apre premye nef trou e ti dominan alafen 18yenm trou pour li fini sanpyon pour bann amater avek en total 39 pwen. Kot prezantasyon pri, se Damien Waro ki ti kolekte pri Jean-Yves Asba. Pa ti tro mal, selman nou'n fer enn de fot, enn de trou. Apre nou'n aranze. Ki ou meyer shot ozordi? Mon'n fer en birdie lo nimero 8 avek en birdie lo nimero 16. Ok. Ou ti prepare pour tournwa? Non, zis nou'n vini, vin zwe. Ok. Pe mazin vin fer pli byen next time? Wi. Adrian Andrade, li, ti dezyenm avek 38 pwen e trwazyenm Kevin Hermitte avek 37 pwen dan kategori amater. Antretan, lo kote bann profesyonnel, Widener lo back nine ti pe sirprann lezot pour li fer tre byen e i ti pou fini sanpyon avek 41 pwen, apre ki i ti'n rantre avek 21 pwen apre premye round. I ti annan li 4 pwen an plis pour li bat Yves Aymon e 5 par devan Gary Pouponneau. Pa mal, mon'n byen zwe, mon'n fer neseser, mon kapab dir, mon'n tap mon bann boul byen. In ede akoz mon pe praktis bokou osi pandan mon bann seans la pour al lo Sunshine Tour. So, mon satisfe ki mannyer mon'n zwe ozordi. Parkour kwa in fer ou ranport sa konpetisyon ozordi? Well, mon bann konpatriyot ki'n zwe osi ozordi, parey Yves Edmond, Gary Pouponneau. So, touzour ler zot vini dan kategori pro, i ede pour zwe byen. So, normalman ler ou zwe ou tousel, ou pa ganny sa motivasyon pour zwe. So, ler zot la, i pous, wi, i pous nou tou pour nou zwe byen. So, ozordi mon'n en pe sanse, mon'n pas devan zot. So, mon still, Gary avek Yves zot in zwe byen ozordi. So, mon felisit zot osi, mon felisit bann partisipan ki'n zwe. Lo kote bann fanm, konpetisyon ti ase balanse, me Utah Widener ti pou fini sanpyon tournwa Avani avek en total 33 pwen. Utah ti dan kategori bann fanm e ti pas premye avek son rezilta. I think it was really close, so all the ladies were playing really well, and I guess it was just luck. What was your best shot? The best shot was just at the last hole, so I'm really happy with that one. I used my driver and I was very lucky. Very happy. Prezantasyon pri ti fer kot lotel Avani Barbarons. Dan sa konpetisyon ti osi annan pri pour meyer junior, sa ti ranporte par Nahim Agricole ki ti'n fini konpetisyon avek 31 pwen. Jamie Esther, li, ti ranport pri pour longest drive e Alex Ellenberger ti ranport tit nearest to the pin. Dan handball, nou vwar rezilta bann match Lig Mohen ki'n zwe ozordi. Dan match fanm, i annan Okap Sisters ki'n fer viktwar 36-17 kont MF Storm. Lot match fanm, Pearl i bat Anse Royale Sisters 22 lo 9. Dan rankont pour bann zonm, Duranta Brothers in fer viktwar 71-14 kont Anse Royale Brothers e AC Brothers ek Super 8 i kit lo draw 34-34. En lot aktivite ki lo progranm sa wikenn i Crazy Challenge. Lakonsey Nasyonal pour Spor i kontinyen organiz sa aktivite lamars avan gran Crazy Challenge ki pou fer lafen lannen. Demen, bann partisipan pou teste zot lendirans ver Montanny Trwa Frer. Parey bann lezot challenge, sa enn Trwa Frer osi pou annan diferan kategori. En group partisipan i konmans zot parkour pour enn parmi plizyer challenge ki'n fer dan lepase. Alors, sa Dimans, Unit Sport pour Tou pe fer zot challenge avan sa gran Crazy Challenge. Trwa Frer i enn landrwa ki ganny byen frekante, sirtou dan Vandredi Sen, e bokou fwa par bann etranze ki al vizit. E la, Williana Dubois, ki kordinater sa aktivite, i dir ki parkour i enn agreab. I pa pou difisil. Mon'n al get semen, mwan menm, Merkredi. I bon, anba, son konmansman i sek net. Anler, en pti gin mouye, me selman i pa grav. Mon krwar i pou ed akoz letan pa vreman so sa bout anler. Me selman mon ekspekte en zoli letan sa zour e mon krwar rikord pou menm kase. Miss Dubois in dir ki pour sa parkour, parey in leka dan lepase, pou dan diferan kategori. E zisteman, nou konnen ki pa bokou ki kapab partisip lo en baz konpetitiv, e pour ou ki pa kapab fer li, ou kapab mars a ou prop vites, lefet ki annan en kantite keksoz ki ou kapab apresye. Bon, Pierre, mon kapab dir ou, i vreman zoli akoz bann dimoun lanvironnman i netway sa bout, sirtou kot son glasi. Dimoun i kapab monte ziska kot kiosk, si santi pa pou kapab al pli o, omwen zot ava enjoy sa labote la anba, apre zot a kapab retournen. Me selman par kont pli o, i ed pour bann dimoun ki pa kapab compete. Me selman i kapab mars sa pti bout, enjoy ziska en pti pe pli o. Apre zot retournen akoz toudilon semen pou annan dimoun ki pou ede. Apre pli o kot pou fini, pou annan menm medical, savedir nou ekspekte ganny en bon turnout sa zour. Miss Dubois pe demann ou ki pou pran par dan sa challenge pour met en labiyman ki konvenab, en bon soulye ki ou santi ou konfortab ladan. E ler arive, i pa pli tar ki 8h30 pour lanrezistreman e menm pour fer bann laranzman pour ariv anler san sousi. E lo sa not, mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.